Ҳараз Ҳаџьараҭ-иԥа Чамагәуа диит 1928 шықәсазы Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан анхаҩы иҭаацәара аҟны. Қарҭтәи арҵаҩратә институт аурыс бызшәеи алитературеи рфакультет далганы дхынҳәуеит Аԥсныҟа, дагьалагоит ишкол гәакьа аҟны аусура. 1963 шықәсазы Ҳараз Чамагәуа даауеит Гаграҟа абжьаратә школ аномер 2 аҟны аурыс бызшәеи алитературеи рмаҭәарқәа мҩаԥиго далагоит. Абраҟа Аҷандаратәи аԥсуа рҵаҩы имилаҭ зинқәа рыхьчаразы илаз агәаӷьџьбара ааԥшит. Амилаҭ хақәиҭратә қәԥара жәлар рфорум аидгылара иалаз даарылагылеит. Ҳараз Чамагәуа Гагра данааи, зегь раԥхьа инапы злеикыз аԥсуаа рхыԥхьаӡареи ирыԥсҭазаашьауеи аилкаара ауп. Аԥсуаразы згәы былуаз иҩызцәеи иареи иашьҭалеит ҳмилаҭ школ ашьаҭа аркра. Иҩызцәа дрыԥхьагылан, аԥсуа ҭаацәарақәа дрылалан, ахәыҷқәа ашкол иадиԥхьалеит, аусурахь иааиԥхьеит арҵаҩцәа. Гагра иқәынхоз аԥсуаа рзы аԥсуа школ гәеисырҭаны иҟалеит. Ашкол анаартха директорс дахагылеит Чынчор Агрба, хара имгакәа Ҳараз Чамагәуа. Наҟ-наҟ ашколтә ԥсҭазаара еилашуа иалагеит, аԥсуа интеллигенциа иӷәӷәаӡа иаарылагылеит араҟа иӡрыжәуаз аҿарацәа. Ҳараз Ҳаџьараҭ-иԥа инапаҵаҟа ашкол аҵаҩцәа ирыларааӡон аԥсуа милаҭтә ҟазшьақәа, аԥсадгьыл ахь абзиабара. Гагратәи аԥсуа школ аҟны аҵарааӡаратә процесс инаваргыланы имҩаԥыслон жәлар рфорум аидгылара алахәцәа реизарақәагьы. Абарҭ аҭыӡқәа рҟны ирыӡбон ҳмилаҭ интересқәа рыхьчара иадҳәалаз азҵаарақәа. Ҳараз Чамагәуа иԥсы злаз ашкол наӡаӡа иҩныҩлоит иара ихатәы бызшәа. Гагратәи абжьаратә школ аномер 1 араион аҵареи акультуреи рыҟәшақәа раԥшьгарала рымчала еиҿкаан арҵаҩ ду, аԥсуа ҵеи иаша Ҳараз Ҳаџьараҭ-иԥа Чамагәуа 90 шықәса ихыҵра иазкыз аиубилеитә агәалашәаратә хәылԥазы. Уи иалахәын Иуа иҭынха, Аԥсны аҵара аминистрра ахаҭарнакцәа, аамҭала Ҳараз Чамагәуа аус ицызуаз арҵаҩцәа, жәлар рфорум аидгылара алахәцәа, Гагра араион ахадара анаплакқәеи аусбарҭақәеи реиҳабацәеи русзуҩцәеи ашкол хәыҷқәеи. Гагратәи аԥсуа школ аҭоурыхи Ҳараз Ҳаџьараҭ-иԥа Чамагәуа иԥсҭазаареи рҿиаратәи, имилаҭ хақәиҭратә қәԥаратәи мҩақәеи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иҭахаз 16-ҩык аушьҭымҭацәеи ртәы инарҵауланы иаҳәоит апоетесса Бела Барцыц иҭлыжьхьоу Гагратәи аԥсуа школ иазку «Амцажәла абжьы» захьӡу ашәҟәы аҟны.